Welcome to Explode Triple A. We are back on the road. Yɛs, Sierra Leone kɔlchɔ. Tide, wi de bring una kam insay tu difrɛn vilej. Dis fɔs sɛt na insay Rosanda, na Kunike chifdɔm, insay Port Loko Distrikt. Afta dis wan, di ɔda wan we yu go si, wi mek am wan vidio, na insay Sanda Kunike, insay Tinkatope chifdɔm, insay Port Loko Distrikt. Ɛn dis patikyula de na nɛt, bikɔs dɛn kɔl am Lukne. Lukne na nɛt i de apin. Wɛl, na ɛksklusiv. Di tin dɛn we nɔ de apin, di tin dɛn we yu nɔ go si na kamɛra, na in yu de gɛt ɔpɔtyuniti fɔ si na kamɛra tide. A nɔ wan tek mɔch ɔf una tɛm. Jɔs lɛk aw a se, insay Rosanda ɛn ɔlso Sanda Kunike na Tinkatope chifdɔm, dis wan na Lukne. Lukne na di de bifo dɛn pul bundu di nɛks de, na sɛlibreshɔn. Dɛn de kɔnt bubu, dɛn de kɔnt gumbe, ɛn si aw wi pipul dɛn de ɛnjɔy na nɛt. Dis na di we aw dɛn de pas di kɔlchɔ to di smɔl smɔl pikin dɛn, ivin to di smɔl pikin dɛn. Yu go si dɛn. Te ɔmɔs oklɔk na nɛt, dɛnsɛf de de, de dans. You will have the opportunity. It's Explode Triple A. This is what we do. If na yu fɔs tɛm dis fɔ kam ya, wɛlkɔm. Na di Lukne, na di vidio yu wan kam wach. A nɔ de tek yu tɛm mɔ. Bɔt a wan lɛ yu no se usay dis kɔmɔt, mɔ de de. Subscribe to this channel. Mek shɔ se yu kip am lɔk. Sierra Leone kɔlchɔ. Dis na di Timni say. Dis na Port Loko Distrikt. Dis na bubu ɛn gumbe. Wɛl, dɛn gɛt dɛn yon gumbe. Wi na gumbe wi kɔl am na Fritɔŋ. Yeah? Share the video to mɔ pipul dɛn, lɛ dɛnsɛf kam wach, mek dɛn gɛt fɔn. Salon kɔlchɔ, na di bubu, Lukne, na so dɛn kɔl am. Ɛn mek shɔ se yu kip am lɔk na dis chanɛl. Bring more people on board. Tɛnki, tɛnki. Nɔ fɔgɛt se mi na Triple A, still the man behind the mic. Fambul dɛn, ɛnjɔy Lukne sɛshɔn insay Rosanda ɛn Sanda Kunike na Tinkatope chifdɔm insay Port Loko Distrikt. Thank you for watching. Share the video. show you.